Mambia ngena indo mwanchi umuligerero Ndizi TV na bwo bwansu bo mugusi ekarongwege namna litkorya ondigendreta ko bari toherero kiyima na baigo no gendreta kwego kya ase miroberi yonsi ye litkorya rero imeyege taseni kya Ndizi TV ekarorire litkone rya Jumatatu sarike 2025 cyomutienyi o gatano narimo omwaka no igwekiri 2022 bono mwanchi umuligereri ekaro toroche bunamanga nage siasa ngagendreta kwenekiwa ase chinsemo au ekaretigarete inse yamatko Kene na tatu elio abakenya goswaso bachorio bonene obwo buroberi gokorekana chitariki kyanda cyumutinyo gatano na gatatu omwako yega bwekiri 2022 abarai au nigo bagenderete wesokia elio kweyakire koko na kuriera bananchi chira chiri barachi ko ikerania chingaki barai weri bagali okora ense ya Kenya myemono ekerongo kwarigania se umuroberi obwe Eriso Riaito elio nkomanye ali agenderete wateka kurwase chinsemo au asensemo ichisemi asamanga nage siasa mangana yoburemi gati yanda mange una abariki baito mangana mayababere bako gose bagenda twebeka chikambia se chinsemo au ire nabaraba baje bagutubwatere na gutumanyia ali agendete wateka ase ebinyoro oyo no murobere bwe Eriso Riaito murobere ogugochera sore kera litkorya Jumatatu wekaritko ria ijuma murobere gochaka chinsainye ora chinsa isano nemo na niongo sabo kwabera aso konyorwa ko mwancho murigereria korende chingakie chiga ni ngongo kwarigania obego gusangana inchego ikomoerio elio mbe kingo kumanyia mange kora kwanera igoro amanganage siasa aboritko igoro ntwaroche obomo bwa Azimio la Umoja wa Kenya bokora wantu mwiruruke bendera yekirogo cyoburayo bonene bwense yubo igoro muraibe kyama kya ODM umusikira ila mulodinga nabete gakora siasa cyobomo bwo ase chinsemo au kinga kegenda kuboria abananchi kumubwatia ase ganga yaye na gotena nigara chwikirania magendero yechingencho au anena sense merio bobwene ocha kwene kiabuna abeire gakubeke mirobere saine eri abakenya bonsi babe bagokonyeka asobobwene abo naende tukolie chira cyo cyako ene kiabuna nkwena narama bagaye mirimo cyase abasaye ocha ukora mangana yobo kurumi imense ya Kenya ngwego cha kwene kiabuna obogima bwabeire boko bobworora saba Kenya anena soko ene kiabune binto byonsi wose amagorie binto abeire kago kyana kegima Tinga kecho nigo obomo buria bwa Kenya kwanza na barabu babete bagukora etaro yabo ase orogonko ruapwani awase litukore igoro barenga sense media ya Laikipia bakora wa no mwiruke bendera yekiro kyobura yobonene bwense oyo igoro muraibe kyama kya UDA Dr. William Samoei Ruto oyobete gakorokana kumugikire mono omwamererio ye oyoro musikira ila mulodinga asogote babuna korwa chingaki abete kagoswaga gusega kubwatana n'umuske uru Kenyatta nigo ebinte binge byabere bikwira na magega kwira nona obuyima bwa Kenya bwabeire bo konga kegima abarai au barenga somusangirikano yo amono muske Ruto nigo bagikeretie umuskira irabururo na bateba buna tabwatikerenga kireki yago cyase abakenya asebabeta bakugania abamenyi borogonko rwapwani kumubwatia umuske Ruto eriachiye koreta moncherero nabaigukinya uchumi yense ya Kenya torore engusana na yaberege koeneki wa ase orogongo rwagusiana ne county ya Kisii agati ya gose achingaki omwamere osomurwanire bekirogo kyobugabana se county ya Kisii wetrase kya makia ODM muske Simbarati abeire kago kwana igoro yomo governor James Nkwaigento abantu abange bagendereta ko yikeria na batabuno kunogo swana na nemiroberio ya yabere kago korase serikali na igote ribuya nabwente kurweskene nego cyasumusko ngwaye eriabe gako kore mirimo yaye na kurwobisi senchera ere nyororo tinga kecho nigo twarore mugavana we county ya Kisii James Ngwae oyo tigaretie ainsemeti nyebere yabega kurwa bisibuno mugavana magega yo gukora obo gukora bokorera ibuno mugavana se county ya Kisii ase kekake myaka 10 bono nigarachiye korwa bisi na utigari bageriyo lirache koirwa n'umuntu mungao kubwatkana namangana umuske Simbarati abereka gukwana engane nigo umuske abeire umuske Ngwae abeire gako yigikeria bururo na goteba buna rati na bwente gutwara maskani eriabe gago onegago chegoswabisi gose abega kwerigeria chikura asenchera erendo ngebo igoni ngo musiko ngwabeire gako mugania omwaziri w'oburendi weme Dr. Fredo Kengo Matiangi atwewe swana ni namangana atamurengeti na okore mirimo yaye buna ebwenerete gaturagenda se enseme yo mugavano nkwaye toywe narariya abwataringe goteba abagusiba mintesi mwaika Marieta na James umalibongwaye governor ya Kisii County
onataka ko bakwanire samana na igwete akwane tugoro no oyo mobwa bali bakulibyo bugabana bwa Kisii County akwane tamangana ko ambako oreta Obunyira is a county government ya Kisii inabire governor for the last almost 10 years on. Igo ese saulindo chagendereire mono nanda akolie kero kyo bugabana nje bona atako batebi litanga nintara batebi kero ikya akolie temba tani bayire ndiye bitatu ebya kwanete elina ende mbaye kurumba tebi noyo oyiba kwanete koma nere mbatebi ura mwana iga kwanete bintu bitatenge tanga ninogo etie budget budget iyo mwaka 2022-2023 budget yeyo ne budget ere iyo mwaka oguchikokore gasi ekerantalie governor engaki yeyo 2022-2023 tindi governor igo ne budget yeyo aba bayetia our members of the county assembly igo bayeti na machika ba county assembly ikiarenga kibani oranete yarenge constitutional na hende konyenga kiyo gusieke county assembly firaika igo yo batebange county assembly nga obaetetie budget na gobe ina mangano gokuano golimo no kungaina babuzi ikiagere county assembly obare go gusieka on 23rd sorry that was on Thursday constitutionally na ena liye gasiegete igo baetetie budget gorori ebintu bya budget ya 2022-2023 tinkari gavana ngocha kuiba kibese juna bawo tana kuiba kibese budget yigiye kugikora no mugabana mu giyo gocha igama ngana iba okwana mangana yokonda naenda mangana yoboriri egento keri ya kabere nigoro ya echiro ya marani ne echiro ya magena ichiro ile na kite nkarwani yankayebereria World Bank chi county sana isatu choka chikaegwa chibese cha World Bank ne chibese kyo na kite nkachirwanerera kere chiro gaire 100 million igonchera taka kubatebya abagusiba mintres mwaikanga abantu bali bakora ikigasi lakini mu muri oyo koriye gasi yo bugabana taisaini nigwete na bwa chibese kiringa ko bamwalia kibese kiro kikariyo ndate ko batebi mu muri oyo taisaini bakwayewe gasi nande oyi ara to bunira gaga gusi aboja gusaliye kawo ntobwate abantu bakoriye kigasi gagusi bakora ikigasi igaiga gusi bare ese party yeito ya Azimio kiara Azimio ntobwate party ndobwate umugaka Christopher Mogerogure mwa Christopher Mogerogure obete minister ya finance Kenya ngima utenete kibesa obete minister ya roads public works community nyingi olenge company secretary ya Kenya breweries olenge company secretary ya bata ulisaine gazi omugaka bwa masikani bwesigete tobwate omugaka onde okoro kwa omugaka onge professor Sam Ongere mwaga kunyali bali bwesigete omugaka olenge omugaka foreign affairs mu minister of foreign affairs minister for health minister for technology mu minister for local government oteneto minister for local government omuntu bwesigete orenge oromo professor omo medicine omwaka bwesigande omwaina kwana wanenge songo omo yodo yokoliyo bugabana atomubeke ga ungagaba gesongo no mugako oyu bigo omuntu ora abaise kuno naye ogo secretary agero yonde gara abaise kutanta nige songo omuntu naro batatu okuruka Manson nyamwera ku South Mugirango Manson nyamwera obeto mo MP umungwana bwesigete ubwate businesses kibiye abiyasara byayo bire ga Kenya ebinde bikaba Uganda ebinde bikaba Tanzania umumura bw'ukweriyo abantu abo batatu bazimio torweta azimio oyo igondo oyo taisainyo baito abantu abo bayisaina abagusiba ko yore mo bacyoro yo mukuru kiana abantu bayisaina ndagetemba tabiga abagusiba mintonga budget yeyiga yale boetigwa eyibaho tebanga teyetigwa
etare ko batetigwe ige minutinga emeshara yari ko bo abantu bago ko emeshara ke to ko so July ekiagara igotogo sororo budget yetayo igo abantu bakori gasi bare gwakanubete kindi cyose egente minutinga na magenda random star cover na endo go itie budget yenye ina new financial year igo omugaba no muyiga gocha in 1st of September ntegerera bagusiba minto kimoranje endo wakati kura on 9th of August ekero monta abere declared itoko ira 3 weeks umuntu umanya gocha goswa imebune gavana Mwanchi umurigari bano na kwaigure uyo no mugavana bwe county ya Kisii Muske James Elvis Omaribonkwae uyo berega kuyikire bururu omo rwanire bekiro kyo bugavana se county witrase kya makya ODM Muske Simbarati askeria agukwana bube igoro yoburayi bwaye notabna arati tiga ariye chikura cha yasenchira ebwenete anene gukwanira samngana ye budget ya se county ya Kisii nigo aba mukirimo no bali abakukana buna budget ya county ya Kisii te basawetwa askeria bateba na eretaka iyo chingaki chibese chiyo chirachigo chaka gutumika ase serikali ya county ya Kisii akogania oyo rachigoswa bisibuno mugavana achikorigereria na kichibese chiratumeke buya tokotena nayo nigo abaunchureria korwase echiro ya marani naboigo magena babeire bagukwanira amakonwari bawetera yechingencho ao naboigo oburayi ose abarayi bari babeire bakubara ase emyaka yaitire namagendera babeire bagokora ase ensemeyo abonchuriri abo nigo babateba buna egati abarayi babeire bakoreta magendero korenda abande nigo batarakora kenda se ensemeyo asebaganiri abarayi bari barachigoswa bisi babe bakorwa esiko nako kerania amagendero yechingencho ao irina barabeko bakonyeke aso kwegenderera bya ase amagimabo singa kechi nigo boigaba onchuriri abo nabarabu babeire bakomuyikeria Simbarati nakumagania abe gakorwa esikene nego cyase Muske James Yonkwae eriyo nalyo arabe gakwenyorera chikura cyo goswa buna omo governor ase county ya Kisii nigo bamuganire korigereria amangana gose korigereria aria goteya bananchi aria arachie gukora achinga kyara chore buna omo governor ase county ya Kisii na otiga kunya korigereria aria bereka gokorwa ase chinga kicha magega umurike ito Mildred Momanyi na ikirana senseme yo na tiga toiwe aria aba unchureria abo benseme ya magena na boigo marani babwate yeta nguru Kennedy Maera umurai Kisii County Markets Consortium eke umeke ya chaga techichiro cha showmap chiarete tu amone a Department of Agriculture in the Ministry of Agriculture National numatutoranya la devolution to abete to make proposals from various markets ngakie yo as a Kisii County to a benefit chichiro isanemo eyere yo siri in South Mugirango Kenya ngomachoro burabu yo mbongi obasi kiamo kama eyere nyari bari masaba yoma eyere kitutu cha North amana musocho eyere kitutu cha South chichire chichi ari kuru wetera se department ya Ministry of Agriculture nchi agache tu asichichiro chetu kero county government cha devolution chikaba handed over asomo gavana cheto motanga ni ku Eriso Riaito tu akorete gente kia se chiro ya siri so that chikaba under devolution as a department ya Ministry of Agriculture egachaka kuchirigeringa kichikorosi kuchitabukwe so weta chichirechi we came up with a consortium eya tokonyira gachichirechi chetu twaletete to negotiate ne county government ekabega to abantu bakolende chichirechi naende baguchabuza yaikeire ase chinga kiejibono naende chichiro chetu weta ase department ya agriculture ya rosi naende chi proposals weta ase donor funds because ye ya renge donor fund ya rego gushoma ya renge paste na kuru bono ikirenga kiende naende chichiro chetu cha on board na tira chichi request
na kira kikyayirwe amabaga kyagakira. For example, bwangu iga about 1 year ekiro yaito ya nyamache through the Ministry of Agriculture yachagete ekaya 100 million yagakira ekiro ya kisasa ekonyi kikiro kitu. Nande yekire chinga kichinde asina ande government ye county yaito ya Kisii ya chiro on board. Naende ya request out of the 47 counties, Kisii County yabera among the 8 counties chia benefited as a World Bank funds choko konye chichiro. Chichire chichite chire ya me beneficiary marani ne yende magena kurwase sub county ya Machoro Garabu. Chichire chichito wetera sobora ebweito wetera sikure chichia chaka ntua chite mne forum yeye tukacha se press tukachaka word advocate for peaceful elections ekiara twanyorete nga chichire chichito na chichire ground asa abantu baitu bagota basabira chikura tukakwana wetera se press tukarequest wonde bwenso tagete kon chikura chiae ago chachiri no morembe erinda eri bagabagina bali babwate chinyeni bako goni banyora 50 shillings 2100 baira nyomba nchiba sako ba interfered na sakasagende onsi era abororo erinde abagina aba banyora omorembo bachiwaga chikole kya basomorembo igotoka request onde bwencho re aspirant asagweta akori gichikole kya asa basomorembo ekiara ntu a notice tibintu bikebyo komocha na magena n'umugako burage twamagana asigetense iga mwembe tukabuli ntogo kibwanjira mangana munayo ekiara intukero twarure kikura at the end of the day taretisa abato sabe tubushari remain ojo gopene video gikobo murai na ero ugikuragira byana abantu baye lakini ato eriba gantu aba tokubakira kikura to exercise our mandate asitogo ikera lakini bato tumebya tukareta abarayi baito abana youth barenge that time ase consortium bakaereza bone yachi tina ande kabe surprise ekero chichire chichetu cha benefit twegure amatushi achagire koba abantu batagire babwatu nga chichire echo ngo chigotire gotumeka asoko iba chigese chi account game nentu ababa nyene no baranku eresa bali ikiagara mbabwate the all procedures chiatakire abantu bakire ground ba request twalikire bintu ebinge basainire bintu ebinge bamanye tengi kegenderete guru yichire chichabo yabero na satani yabere ngana ere gochikobe ground bubo ibi ye government ye gochiko exit office tukarora abantu mune group yetu e consortium e karora nga talibuya abantu aba demonstrate at the level si asibagweti tukabate bintu on board mwerese nga chichire chinchire surprise konyora chibesi to understand it nga kichibesi cyagora kyachicha twatumikira aba MCA baitu bakore forums bamanyire ngikegendered so communication yetu ne relevant nga ngikegendered ono uyuwocha gutumike yiteri asokora abantu ngobo ibi etore surprise nga yikuruera ngikegendered ekiagara emyaka ye committee abere in discount government oyokora amayiro yobo ibitanya kobo representation te yakuru asobogi mabwite emyaka ye 10 as a devolution tari wanje kiara chikura akuri ya sega tieto erinda atigo borami abori ngaki bite bya cheton board ekiara in case ya isako bango chiro on board bune government ago chicha to exercise as to ikirete erinde to continue manera lakini uyo ku exit office issue kiabu ata manera so tuachichire erinde aba bejichiro chetu cha marani bejichiro chetu cha bomachoge borabu asemagena aba chairman bakwane bayunga ne surprise ya chichire asebale ekogera bawo chigotumeka munde ground kyoboyi ngona kitoko requestinga ase consortium yetu lakika ikora tu abarangeria aba bache bakwane erinde
abantu baitu baibwe asigusiyengi manga obo maene dinganeri ejiakire under process amasikani abe in place obo gimongwetu buna voters bogenderere twage chikura tare tisa tutigare tuchandike nechinyini chitu in all circumstances obo gimongwetu bogenderere igo we cannot expect heaven tutanya korra wetani kitwa bwatiri twarorire igo Eriso Riaito yapimiru yabekirwe bikongo na hintu twasemeringa ekene twakonyekire bono rende narenge gusaba omurayo itorenjera kakorigie oborayi orocha tosiekere gabungo tosiekere gochikura chamagena naria chinyora tago chinyora asiki twabwatirie gente kama tukamange twasemeringa twakenyori nanda hakika twakenyori kiagere twarorire ekero aba engineer bachite gupima buna nchoyo mobo no narenge ninjendange kabisa no narenge babekire bikongo twasemeringa amaene twakonyekire bono nanda ekero tugwete nkwane eyu nabo yatogosete simbo chire magena orule amabuli asengencharo magena abantu batesegete bachandegete simba najite magena akarwa mabuli ingiki agarta akarwa mabuli igarweta asengencharo chenga abantu bamagene bakorteki ebachandegete chibesa chiachire echichigota kokonya abantu abarwa mabuli ime ingiki akona ndata etuchitenene abantu amuntu mwancenga chibesa chitenene ekina kitutaga ni chibesa chitu chikoleki chichiche echiro ya magena koleki yaga achire echiro ya magena koleki ya maranera koleki yaga ononya abantu bakare kubwatwa oteta kero mu MC itabwatu mu MC o marania bwatu ekiaga no barenge koranga ichiro cyabo cyacandekire bakoleki bichiro cyagaju etira batakere ngure bakora bwatu mwanja baga MC baitonga babwatu akara baite mangana maya onege ntutwale kuganineke nkeringa arati ngetiare kuri yubo gabana ndumwanjete andone gakwira nkoirare lakini tigasi kabagambi baregeti baroro kino mugambi itongwae ekiagera baitire budget amangana maya kuja kuba chiro cyaito mwari gwata abantu aminto amangana yabe igo egera budget yichiba chiro cyaito aminto gakingira ntwa ukore kwetani yabana aminto Mwanju mulire ribuna kwa igure bona baunchurire koro ase chiro ya marani na bage chiro ya magena nengana ya benene ere babwate ne bakogania amaskani ase oburai ani go baganiria barai bari barachigosoa asa bisi ase magega yo bachore obonene go korekana bachie ko genderia amagendre au na gotiga komochania ase amangana tayo nekerbono abarwanire bebirogo au bagendete gwe akire koko na kogania abana inchi kubabwatsia ase ganga yabo irubachikora ense ase amatukari bosyo nigo murwanirira wekerogo kyobo chumbe kurase bunge ya Nyaribari Masabo wetrase kyama kya PNU George Nyamweya abeire gago kwanera amagendro awo yarachigo ikerania chinga kyara iwe libagari okora gati yabonensemo yobo bweni asata irona nigago cyakwenekia una chinyagetari chonsi njire ase ense mengia yorachigo konya abamenyi bense meyo ya Nyaribari Masaba konya robo koreri bobo bwenya asobwange mono naboigo asobwango boigo nigabira ukwanira igoro ya mangana yoburemi na watanani aho chikobeke mirobere saine yoko enekia buna enseme yoburemi yaberege gokina gokonya baremi kwegenderera bya ase amagima bona gokina semo gose gokine birengo bye kisemi nigabirega koleira yogo cyakwenekia buna emirobere yabwate nece gokonya abana kwegenderera bya ase amasoma abo gose konyora kisemi asenchire bwenerete iro nabarabwa samatukabo sio babe bakoba abantu bengencho ase ense ito ya Kenya aniga yakwanete yabolitore igoro ase chinga cy'umuchango bwe kanisa asabolira abamenyi bebunge ya Nyaribari Masaba kumubwatsi ase ganga yaye eri akigwikirania amagendero y'echingenjo ao so egashio mujumbe wono Nyaribari Masaba going forward ne libinanga kitokomenta ki secondary school ase ngenjo wana abana bonsi bagusuka kuri primary ngai bawo gosomera oikatomente classrooms ne chinyomba chinde asibawo chikosomera bako soma uiko mwana nerabe na afie ndongi uiko mwana yote togo somi mwana ulenchara akoiwe so egento kia kabere kingento mono ngakitogo korobuli migweito Nyaribari Masaba na Kenya number 1 twiragerie uragerie family yao na endo nyorenke ko kuragireria bande enga kinire Kenya yari kwiragiria
lakini asege siekebe yaikire bono no obokima obori obotugutuma byobokima bikurusko ya Kenya atana taina otwasinyu kulema ntomanyete kulema lakini ligo liria mbolea liachire kirama kende gyonso taita oko onya ne no kulema lino netinge okulimira amaguta tokunyara yagerire bono twasinyiri gukora obulimi bwaitu sengenjo neine gasio mujumbe sengenjo mujumbe na ubago itie bango ige gasio mujumbe no kugenda korora abantu ntutwe kwe bango na bono tutwekire abantu gukumia ogukumi bori buna aminto sikiye gatwatukire egento kia gatatu wetera buna twagotera se manifesto yaitu na afya y'umuntu binadamu ekiera umuntu utari na afya ndonge nere takoba na nguru takoba na mirimo takokora mirimo so ebirengere bitu tugotera na we at least kere ward yenyore a health center kere ward which was you maybe to chawika no ne chi location chinyore no ni dispensary so amangana na ara makuba na bindi maruira make yara mabusu abwene tukurwari libwa ange na sure ali rasma twensi togende kisi level 5 usikinyata usengai so asio mujumbe no korora na CDF ye kutoka na CDF yega ntino mwako yo kibaki na abandi bamintu indu tuayazide yakabeiro engaki abone moya na CDF ye ya ingocha keiri bagati kiara tiarenge buno mujumbe galirie arole buna okorera upendeleo buna ini ngwanjita yitonge tukura ayankwangete no igere buna kero moto ebakonye na inda sebono tutagite tuchikometa eche none ward yenyole nero ward fund ebakonye asamangana amange wewe yakolera hamwe nankari ege tugende kia kane ekere kwa afya yako genda nayo ne environment yenu amache nyamache tali masafi musiko manya Kenya girwa 60% amarwire onsi yakurwa samache amache tali masafi usamacha chabukire ono goikatole ndi chindo chichitu goikatulisisibiye tujisibi bori che macha ba masabi onko nyore ke twali ukina okwa ikogenda ruche bori wakorega kwa nywa mache ko ruche straight lakini bona iko no ruche kwanza rwasirire einegasi umuntu ntimayete na negasi uchikora na chipale chiyongi tugujiganiria iko tugujigania sengenjo ngakyo wikieke melikiao ngakyo ugekie chiro ngakyo kogenda nyagitari ngakyo kogenda school so wikonyole pale ndonge gugoikia na kitu twalete chi highway tukatwara chi feeder roads tukatwara ne chi para chi kogenda guchime chime so dali montali uchukwimukibwa ne wilbaro na ne nyagitari yokugo asenye chi para de yeweta smugene te weta Manje murigere ibana no muranire bekiro kyo bachumbe asebunge ya nyari bari masaba George Nyamwe yawo yogendrete gukwanira ari arachwikirania cinga kyara iweri baga ryokora ebunke yobuna omuchumbe asaganirie abamyi benseme yo kumubwatia asobunge kerokireke ekosekerokireke kitariki kiri cyekura baba wesoke asobunge na kumwakira kikura iriho cyakarita mauncherero naboigo amagendro asebunge ya nyari bari masaba ekarutagendrete gotigara asebunge yo nigaba unchureria kurwase chiro gusigo kura sesemo ewodi ya gesusu bagendrete gukwanira emechande mengi bawetrase cinsemecho noko borwa kwa mache chipara chimbe estima egatiya yanda mange askeri batawona baraya banga babete baswase chiabisi nigo batarikirania chira chibabete bakubaliera chokoreta amagendro nabona abamenyi abo nigo baganire abarayi bari barachigoswa bisi asentunda yende babe bakoria chira cyobo maene nekero baraswasa bisi bawikirania chire cyo elio ense millionero ebege kogenderera. The problem to where they say what you do so tangan at large amaj
Number 2 chi parcels ichikwena nuno manyire. Number 3 chibesa nchire chikolwegwa chichipara chitari koragasi. Kurwabwo ebintu nebinge abana mbare chintakana bangi nambaro baborete kwa uchibesa njo account yikurugose gukese egwon ubona buturo nyanto bwate mechan abutware ko sabanya sayanga yaya umwishimiwo kuburi keroye kebono murukwa honorable charity sokemwa nuko mu support free ekwera binta akore nebinge urumayaga ade campaign yayiga cyagete mapeni 2019 bakamona nona bondo tinga abantu bamindu bagisubondi bara kumwachikura abara gotokonya ane bara gokonye wodi ogosaba gwe kwara kubasaba abantu bamindu bagisubura mwake rubo isibura cyare isibura chikure chikero kyobo yamusiye bagisu abakorere gasi akonya abarare nange nabe ekera bigente yamono ke kokera n'umuntu gwetase abo kongubone nandi narochime cyane romono into bwate no nyene nyagitari ye dispensary yake ya nyagitari ye university bwango ga gondo chenga ndaki tiko jora mu musike jare abira abasoko bana no gutisiye bagina abana sintakana ona to fulana moto basi abega kuri kiruye kiga anyare anya saniya akine mondo saniya kitrana sibuba ebintu byose tusibere mu gucyari mubaka tukukwa Frida Kerubo, Ndizi TV. Habona n'abantu agose abamenyi begodi yagesuswe gotoka sebunye nyari bari masaba abaganitie goche goike gokorerwa magendro asenseme yobuna okoena no which basari gochase abarokyo which school abayigo koroseri wachi para igatia magendro anda manke buna okubekerwa mache ero nabarababe bakwegendera byana korobya amagimabo asenseriyo kato ende tukuri amangana age siasa nigo omurwanirira bekirugo kyobura yobone bwense wetrase obumobwa azimiola umoja wa Kenya muskiraira mulo Dinga neragendrete kubaliera bakenya chira ichara chigwikirania ekerara chorubno murayo gatano emense ya Kenya muskiraila nigao agendrete gusingerera gotena nigara chikukura amangana yobukurubi mense ya Kenya ayo arokanire koba ekegoche kenene mono gochase abakenya akoene kyabuna abasaye nkonyora baremeremo ensemo yobobwenya naboigo oburemi erio amo Kenya nere abega kwegendera bya namonogo kinya uchumi mense ya Kenya enga yakwanete chinga betega kora ababwatani bande bobo mubo asensemo ya osasensemo ya Garissa magega yo gukora campaign korwase ensemo ya wajia muskiraila nigatebire buna gosiniga beriga kumugikeria omwamiririo ye uyoro mukonyi bo muraibense ya Kenya Dr. William Samoei Ruto nagotabuna amangana ya manke na yoborimo ayo atachie gokonya omo Kenya satebire buna obo mubwazi miola umoja wa Kenya na bubwato ko bwago koreta amaunchurerio imense ya Kenya. Halo? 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 Kwa upande ugonjwa tunaleta mpango mpya naitwa Baba Care. Semeni Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care itahakikisha kwamba vituo vituo ya matibabu ziko karibu na pale watu wanaishi, dawa iko huko, daktari na manasa sawa. Halafu kila Mkenya, watoto, akina mama, vijana, wazee watakuwa chini ya bima ya matibabu. Wale ambao hawezi kulipa serikali itawalipia, ili kama wako wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Unaunga mkono? Unaunga mkono? Tumesema wale maskini, jamii maskini ambaye hawana mapato yoyote, tuna introduce kinaitwa
Social Protection Program. Vile inafanyika kule Marekani, kule Ulaya, kule Namibia, hata kule Brazil. Watapata msaada kila mwezi shilingi 6,000 kutoka kwa serikali. Sawa? Sawa? Alafu kuna wamama ambao wana watoto na hawana mabwana. Single parent mothers. Hawana. Hello. Hawa mama. Mwingine bwana yake alifariki. Akawacha yeye na watoto. Yeye ni mjane. Sawa? Mwingine walioana, maisha kama mbaya, wakawachana, amebaki na watoto, talaka. Sawa? Mwingine alidanganywa na kijana. Ninakupenda, nitakuoa. Hello. Sawa. Hiyo ni team Azimio. Timu gani? Azimio leo imeingia hapa Garissa. Tuko hapa mpaka kesho. Sawa. Sasa nauliza nyinyi, wangapi miongoni yenu wanaunga mkono wa Azimio la Umoja? Tunataka wale wanatangatanga waone Garissa, ujue kama mambo yamebadilika, sivyo? Mko tayari kutembea na Azimio? Mtapiga kura kwa Hoino muraibe kiama kia ODM Raila Amolo Odinga uyu baigoro mwirurukia we bendera yekiro kyobara yo banene bwense wetrase obo mobu bwa Azimio la Umoja One Kenya ekeragendrete ko baenekeria abananchi gosechi irachiara chigo ikerania una koenekia buna abakenya bonse babiri bakonyora obo bwenya bwa bene koenekia buna obokonyi gosekero mo Kenya uri obwate okonyora waisemo nongonyorare HBS kurwa serikali ekyo kirachi ko mokonya kwegendereria ase obugima bwaye iyo negatia magendera yagendrete gukwanira arachie gokora chinga kente kuburi kubwatisiwa asobochori obonene bo mwako yiga bwechi 2022 chinga kecho ekera totigarita senseme ya Garissa nigo ababwatani bande au bare ababwatani Azimio la Umoja ati abo mokonyi Raila Musbati Martha Karua uyu baigoro muraibe kiama kyana Kenya Peter Kenneth Junet Mohamed oyoro mubungo Suna East na boigo Francis Atuli oyore omurike monena sekiombe kyabakore miremo imense ya Kenya kotu egatia baraibanda banke babete bawe yakireko kugose bakumwakireko kumusko dinga asenseme ya Garissa askere batabuna omuskera ilanere obwate obumanyi boisaine na boigo amarorama yayo gochia koreta amagendro imeyense ya Kenya bara yabuni go batawire na chinga kira irabere gako base serikali ni gabere gako konya asamangana mange na igonera bieka obwate omanyete kyaba Kenya baganetie orachie ko baikiraniria asaba mugikeire Dr. William Samuel Ruto na goteba amangana ya manene no kungaina aba Kenya na igotara akora ko kende korwa chinga kyaswete buna omokonyi bo muraibense ya Kenya ase serikali inse yoboraibwa ekyama kya Jubilee mangana tayo gosema gendero taya berega koreta ikyo kire kyorokerere buna nonyana isakwe wali baga lyokugamba buna omuraibwense gatanu mense ya Kenya tago cha wikirania meroberio yokoreta amagendero gosema unchorerio imbeyense ya Kenya. Tunajua ni yeye ataleta Kenya nangojea utulivu. Baba ataleta usawa kwa kila Mkenya na tukipambana na ufisadi vile baba ameahidi, pesa ile
ile wanaume wengine wanajifanya nayo matajiri itakuwa ikiwafanyia huduma. Mtapata matibabu, mtapata elimu, mtapata ulinzi, usalama wa kutosha, na haki ya kila Mkenya itasimamiwa. Na wamama wajue serikali ya baba inawafikiria, ndio mnaona mgombea mwenza ni mama. Vijana mpo, mkiniona muone mama wa vijana yote. Na mjue maslahi yenu, nitakaa nikikumbusha baba kila wakati, ajira mtapata na mambo yenu yote itaangaliwa sawa. Kwa hivyo kura zote ziwe ni kwa baba na mkumbuke baba chama yake ni Azimio la Umoja. Utatafuta blue ya Azimio na jina ya baba ambayo ni Raila Amolo Odinga. Kwa hii nyadhifa zingine kila mtu na ile chama ya Azimio amesimama nayo, lakini ya baba mkumbuke ni Azimio la Umoja na mtafute jina yake. Nyonyeshe kura za baba hapa. Asanteni, mbarikiwe sana, tunawapenda na tutarudi. Hapa Garissa si mnajua kuna mkora moja, na yeye anaongozwa na ule mtu anafanya double speak. Wanaongea juu ya madeni ya nchi hii. Ule mtu alipeleka mswada wa bilioni 8 bunge, ilikuwa ni Mheshimiwa Duale, na anajua vile walikopa na Ruto. Mambo ya uongo tuwa ukweli tuzungumze. Kwa hivyo awache kucheza namna hiyo. Tarehe 9 mimi nawaomba kwa heshima wale wote wamesimama na Azimio hapa Garissa, Azimio kutoka juu, kutoka kwa baba Raila Amolo Odinga, muwapatie kura sasa. Asanteni, Mungu awabariki. Haya, sasa ni wakati wa Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Wow. Garissa hoye. Salamu alaikum. Akambala mwekumwe aseo. Ngwenda kuona kakwe akamba meku Garissa. Basi mumeona Raila Amolo Odinga na mumeniona na munaona Peter Kenneth na dada yetu Martha Karua ako nasi, ako hapa nyuma. Hata hii mkutano atakuja, mutamuona. Wakati naomba munisikilize, wakati wa mabadiliko ya haki ni sasa. Wakati wa kufagilia mbali siasa ya uongo ni sasa. Watu wa Garissa, mnajua Kenya nzima iko hapa, si ni kweli? Mimi nataka niwahakikishie, jana tulishinda Mandera. Tulianza Elwak, tukaenda Mandera, tukapita Tabaka, tukarudi Wajir. Leo tumekuwa upande wa Bute, hata mpakani wa Kenya na Ethiopia. Watu na Basweni, tumetoka Basweni saa hii. Watu wa Northeastern wameamua watampigia Raila kura na Martha Karua. Nyinyi wa Garissa mnasemaje? Ni wangapi atampigia? Mujue hivi, mukimpigia Raila na Martha, mumenipigia mimi Kalonzo Musyoka, kwa sababu nimewashika mkono na lazima tufanye haki, tukomboe nchi. Nimeambia ndugu yangu Junet ya kwamba niko nyumbani, na nikiwa hapa ni lazima niambie ndugu zangu na dada zangu katika Garissa ukweli, kwa ajili sisi si watu wapumbavu vile, ama akili zetu haziko na matope ndani yake. Sisi kuamua, vile mnavyojua mimi sio mwanasiasa, mimi ni kiongozi wa wafanyikazi. Kuamua na kikundi chetu chote cha wafanyikazi ya kwamba tutaunga
Raila Amolo Odinga mkono, kuna sababu yake. Kuna sababu na kuna nia na kuna uwezo wa kuleta mabadiliko, sio hivyo? Mwaka wa 2014 mimi ndio niliambia Wakenya ya kwamba William Samoei Ruto hatakuwa president wa Republic of Kenya. Sababu yake ni wazi. Wizi sio kazi. Wizi sio kazi. Wizi sio kazi. Wizi sio kazi. Na kila wakati anamwambia nyinyi, kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Kazi ya wizi, kazi ya wilibaro, kazi. Raila Amolo Odinga peke yake katika Kenya ndio atatengeneza ajira kwa kuleta waegazaji, watu wa kuweka rasilimali katika nchi yetu ili vijana wetu wapate kazi. Kwa hivyo tarehe 9 mwezi wa 8 sisi zote magharibi, Nyanza, Coast, kila pahali, kura zetu ni kwa Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Mwancho murigereri barona kwarorire abona ababwatani babo mu Azimio la Umoja wa Kenya abo babete bawe yakire koko ase semeri ya Garissa cingaki bagenderete ko mwakire koko murwaniriria bwekiro cyoburayo bonene bwense wetera sabo mu bo musikira la Molodinga ekoko nakugania ko bwatesiwa iriyo gochia koreta monchererio imeyense ya Kenya kwa igure omurikyo omurikyo monene ase ekiombe abakore mirimo Court Francis Atwoli nigaberega kumugikeria omusikeru Ruto bororo askira otabuna nigo abwatiranire na mangana yobokrumi na igota gochiakora ense ya Kenya na isakwegwa ribaga ase entunde yegochiakora abuna omora yo gatano ime yense ya Kenya cinga kibona baraya babete bawe yakire koko ase ense meyo ya Garissa nigo nakomanya buna abo mbolia bwa Kenya kwanza korawa na Dr. William Samoei Ruto babete bawe koretaro yabo ya matukata to ase orogonko rwa pwani abwase ritokola ide igoro babete bawe yakire koko ase ensemo ya Laikipia na kugania bamenyi benseme yoko basira gusekoma koba magoro erio bachieko irari bagari okora ense ya Kenya cinga kecho nigo omokonyi bwo muskeruto oyore Rigathi Gachagua abetega kora siasa chabo mu bwa Kenya kwanza ase county ya Nyeri asabete bakumwakire koko omuske Ruto na otana nere orachi koreta maunchurerio gosobwate amarorama ya ase abakenya yogo chiago kinia uchumi cinga kecho igori gatheni oyore ngamo nababwatani bande bo bwa Kenya kwanza nigo abetega kumuyikiria bororo omwamererio bo oyore muraibeke makya ODM Raila Amolo Odinga. Harabe mumesikia hii mzee akitendawili akisema ati ya kwamba ati akichaguliwa rais atapiga marufuku nguo ya mtumba. Si mumesikia? Huyu mzee akuzimia hawezi jua watu wanavaa mtumba sio kupenda lakini kwa sababu ya upungufu ya pesa. Wewe mzee akuzimia ulizaliwa kwa makamu wa rais. Wewe ni tajiri, umevaa suti maisha yako yote. Huwezi elewa shida ya mwananchi wa kawaida. Mumesikia pia bibi ya huyu kitendawili akisema ati yeye bwana yake akiwa rais ati watafunga makanisa ile dogodogo. Ningetaka nikuambie mzee akizimia, mzee akitendawili, nikiwa hapa Endarasha, wewe hakuna makanisa utafunga, hakuna mtumba utapiga marufuku kwa sababu hutakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya miaka milele. Huyu mzee wa miaka 80 akienda kwa mkutano kazi yake ni kulala. Si ndio? Si ni kulala? Na wewe Kanini Kega unakosea watu ya Kieni heshima. Unawaambia ati wachague mzee wa miaka 80. Sio ni aibu? Sasa wewe Kanini Kega, wewe enda na mzee yako ubukazimia pamoja. Na ukicheza wewe Kanini, tutatafuta wheelbarrow tuweke wewe na kitendawili tupeleke nyinyi mpaka Bondo. Si mumesikia bibi ya hii kitendawili amesema ati bwana yake akiwa rais atafunga makanisa? Hii mzee nimeuliza na muja dijibu. Ni uzee ama ni kujaganyikiwa? Ama zote mbili? Yote mbili.
Mimi ningetaka bwana Kitendawili na Kanini nimwambie nikiwa hapa Keni, hakuna makanisa mtafunga, hakuna mtuba mtafunga, kwa sababu hutakuwa rais ya Jamhuri ya Kenya milele milele. Haiwezekani. Hii mzee ya kuzimia ni uzee ama ni kuchanganyikiwa? Ni uzee ama ni kuchanganyikiwa? Mimi sina ubaya na mtu yeyote. Hata huyu Kanini Kega ni ndugu yangu. Lakini nimwambie Kanini, umepotea. Wewe unaweza kuja hapa kutuambia ati tuchague mzee ya kuzimia ya miaka 80. Sio ni madharau? Si ni madharau? Na wewe Kanini Kega, ugali uko nafasi urudi nyumbani. Wewe wacha kufuata hii mzee ya kuzimia, mtazimia pamoja. Si watazimia pamoja? Na kama huna haja kukaa hapa Keni, ufuata hiyo mzee ya kuzimia, tuweke wewe na yeye kwa wheelbarrow, tusukume nyinyi mpaka Bondo. Kwa sababu niulize, na hatuna ubaya, sisi ni Wakristo. Hata tukimsamehea hii mzee ya kuzimia kwa ile maneno ametufanyia. Alipindua serikali ya Moi 1982. Akasubua Mwai Kibaki. Akang'oa Leri. Akakataa matokeo ya uchaguzi. Akapigana na sadaka kanisani. Amekuja amekoroga serikali ya Uhuru Kenyatta. Amekuja ameongeza bei ya gas. Amekoroga uchumi ya Kenya, kila kitu imepanda. Hata kama tungemsamehea, nyinyi mkiona hii mzee iko na miaka 80. Kazi ya Kenya, tuko na deni ya Wachina ya 11 trillion. Tuko na vijana milioni 6 hawana kazi. Tuko watu 14 million wako kwa CRB. Hiyo kazi hii mzee ya kuzimia anawezana naye? Anawezana naye? Sasa unaona anaenda mkutano moja anapumzika siku 3. William Ruto anachapa mkutano 10, mimi nachapa 15. Umeona nimekuwa Nakuru? Nimefanya mkutano 50. Leo niko na mkutano 8. Sasa hii mzee ya kuzimia akishaamuka na amuka saa 4, si Kenya imeisha? Si imeisha? Nyinyi niulize nyinyi watu ya hapa Kiawara Demurie, mkutano wa baraza la mawaziri huanza saa 2. Unaenda mfululizo mpaka saa 11. Hii mzee ya kuzimia akiingia saa 2, ikifika saa 5 amelala hajalala. Amelala hajalala. Nyinyi maofisa ya polisi, tunataka kuambia nyinyi, mambo yenu iko sawa. Tunajua nyinyi mmeumia kama sisi. Gharama ya maisha imegonga nyinyi vibaya. Na hamujapata nyongeza ya mshahara na marupurupu miaka 15. Tukiingia within 100 days, tutaongeza nyinyi mshahara na marupurupu. Lakini nyinyi polisi pia mkipata mshahara mkuu wa wangwana. Maneno ya kuzubua raia na pikipiki muachane nayo. Hii maneno ya kitu kidogo muachane nayo. Tumekubaliana? Na tunasema nyinyi polisi, mkiongezwa mshahara mkae mzuri. Mkuwe kama polisi wa Amerika. Mkuwe marafiki ya raia. Kazi yenu ni kulinda biashara, sio kuhangaisha biashara. Mkipatana na hivi vijana ama wazee wamekunywa chupa moja mbili ya kutafuta usingizi, si mnakunywa ya kutafuta usingizi? Mkiweka hao kwa Land Cruiser, hapana, peleka police station. Umuskeri gadhigasha wabano nigagenderete ko enekeria bakenya buna obomo bwa Kenya kwanza na burachiye ko imokia igoro uchumi yense ya Kenya asikira tababuna ko umuskeri ila Molodinga nere mono beirega koirera ukoirana magega kwa magendro na baigo oguchandika kwa bakenya bange kogania abakenya bono kumubwati umuske Dr. William Samoei Ruto erio achikoreta maunchererio ime yense ya Kenya umwancho muligereria chinga kiechiga umurai usomo konyibo murai wense ya Kenya Dr. William Samoei Ruto nigagenderete kora umuroberio o Health Economic Forum as a university ya Catholic University of Eastern Africa umuroberio ogenderete enseme yo chinsechiga kurende orono roboti amo ne chiroboti chinde chinyinge na chego komanya kurende chinga kiechiga tigana agenda somutimo komoke kingoira na ningendere gokumanya manke ekarango koinyoria buna naboko gendera gutubwatia wetera se media platforms jaito asenseme ya Facebook na YouTube tubwate wetera Ndizi TV News aso mutandao Twitter @Ndizi TV News na baigo ase website yetu na bagotonyora wetera www.ndizitv.or.ke elio togendre gukumanyia amange tobose guskare goira nande ngendere gukumanyia amange.
asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye nigo bubisete amange aigiyatanya gotebya undi bwensi nabo igabeire gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi Ontita niga gwasyorerie alia abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kurvugo segeta gochiase bali bande bagendrete ko yaitera buna nkoikaro mwalio no moyanjiro musaguso mukwani bwiye atebo no moyombosa oyombosa lakini mondo tobasemiri nyasaye ari mutundita kuri cyambere yategere naye goru ari enchibana ndwari turi kwemanya elibona na nkugwena yani nari kogenda on kero monto asense yigatomenyete oyaeteire asenchera yemo guseyende nakige kogera asumurubirio ona yaeteire nigo gutarira abaminto bali beteire amangana ao Naya iteire Jumanne botuko enseye munini su yamaragoba nabo igo moiroro ritukure Jumatano chinsa isano nibere nikideke komunisano chiamogaso Obolemi nobonda numero buryo bw'wesemya nakwimanya iguru y'obolemi bwekerero obuburakonye uchumi yorogonko rwogusi nabo igo kenyengima kwimokerera iguru obolemi nobonda voigo obolemi nesiro gosenegete kyomogongo asogokini uchumi ya Kenya amonorogongo rwagusi twabere togotara imeyorogongo rwagusi twabere togokoretera amangana mange obotugi vwechimboli chamabere nigo boirete ekerengege kemono imeyeliro balyagusi chiamate chiria chiaisanikiriye nendagera nigo chigenderete buronge emanye oboremi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero iyabalemi bande bagenderete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanye omwancho muligere lyakonye tutayenda umutima ukontwa gotebingo cyo turi no yo minto ore expert gyokoraga iga ase greenhouse yege omwancho muligere lyabona tiganda koira mpaka situgo chigwesokera cyanga kirito kubeka ekero monta kwenda korusia oboke bona akoganeti oboko bwao chigo cyanga nzire chikobe gutiganda koira oro na nchende asoka nanje nchikori oboko obu toba sego obolemi nobunda kire Jumatato ensege muneni suya maragoba no moiroro ritukoria Jumanne chinsa isano na imbere nikidege kikumira isano omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwekere abarigereria kurochi county isano na ibere echo kirasorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti isano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo erioto gwekere gose otutarire ase chiabisi chito echo kirase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijwiri miyomu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamagurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange negwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuri chichicho chisink nebindebinge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya Old Sansora Building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eyemukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed.
Ekampani ya Davis and Shutleaf nigo yakorenteire chimashini ao shekerero icho gutumika simirimo yao asobo koreri bwabo nigo bakonia chipampu chiria cyo gutumike engine na boigo ichi gutumike stima nkoni abali chiria cyo gutumika asugusyalira ebimelia mache mugondo cha sprinkler na boigo drip irrigation boigo mbubwate chipampu chugwa kamache kurwegesima mbubwate chimashini choko na chobonyansi chi generator chibirengo ao chi solar panels chogo charge chi battery na koga chumuliro na boigo chiria choko bwatia mache mbubwata mariogo yugo sibia mache yukonywa ebiabuso nebintu binde binge bigutumika asugo sibia swimming pool nigo vakubeka chipamp chuwa kamache icho gutumika stima wose solar kurwase chibohol ngose bisima kuikase tanki yao boigo nechitaya gose birobo byo gutumie sola ekero kwagurire kurwase bare nigo bagukubuguria umusigo guikase nka yao nigo bagutoka imeyumu chukisi ase bara ya hospital road angenebenki ya credit ase roundabout irangi na KTRH bakiresime ase namba inotisano neseto isano nemo ibere isato isano nemo inye isano gose enoti isano nemo kianda isano nemo isano neseto eyemo isano neibere marakabire gose enoti isano nemo kianda isano nemo isano neseto eyemo isano neibere gose enoti isano nemo kianda isano nemo isano neseto isato ibere inye Davis and Shutleaf ango yobo kori imirimo bwao asogotumika chimashini chekerero ine aye no mwana siasa okoria ikirogo bono tibwe chanda eduka Kisi Brands twachire angenaye enyorere ebintu biria oganitia se campaign yago aiga aseduka ito ngo print tore chi t-shirts chi hoodie amaburi chi kobi chi banner chi reflector chi poster 3D signage chi lightbox boigo ngokora tore vehicle branding gatia yande amange tibwe chanda kogendare no tore angenaye aiga somo chiobosongo ayegonsi pi nigoko yanyora aseri gori lya mubuko tostarere asamagacho a Uhuru Plaza ekoroba ya kabiri boigo nabogo twakira esimi ase namba 0727 026 368 gose 0724 297 565 Kisi Brands Creative Printing Solution. Eduka yobonchoreria ya Kisi Mart Mega nigo togukoreria amangana maya igoro yebintu au tokonia. Asensemo ya electronics nigo tobwate chi fridge, chi dispenser, chi washing machines, chi TV set, chi generator, chi microwave gati ye chinde. Ntobwate chi dining tables, chi sofa sets, chi TV stand, ebitanda, chi coffee tables, ebirogo byogo ikaransa gose office seats, ebinto byabolere ngamona emeito yebirengo au chi duvet, amarangeti, chineti chogotanga chiumbu ebinto bya jikoni boigonto buate chi thermos chi hotpots chi sani ebikombe chi pressure cookers chindagira boigo ntobwate buna emechere amasia mandasi amaguta yogo karanga boigo ntobwate bakery aito yokoroseria emegati ebikoroto nigotobwate bye chingencho au buna ebye skuru cashews chirabas chi sport shoes asabanchi bebinyugwa ntora batiga magega asengencho ntobwate nsemo ya wines and spirits ase morego kie chianga boigo ntobwate chia latest design chia bana abasubati amo nabasacha ensemo yokogo kia bana ntobwate chi toys au chinyange nebinto binde asebalia mobwate chigali timo baisa koya amase asengencho nigotobwate libaga ligale
ase mokwegeka chigali chaino noborendi bwebirengo bya igoro nigo togotoka asomochie okisi epare nene ya Kisi Kisumu mbarabare na magacho a Kwanza building. Kisi Mart Mega, the only money saver in town. Omurigereria asamangana yugo saseria na korolekana komesete kigima busi bwabande richi bunerimo Palamax Executive Spa and Baba ekeneke nyosi asuku gingirwa emetindo au yekerero na korolekana komesete boigo mbabwato bukoreri bwa massage magiga yuko gingirwa na gukorerwa steam bath bedikiwa na manikiwa usokoro isigwa chinchara chamagoko na maguru na kurusigwa risangwa liririo mire na litari korolekana buya onye bwanchete gonchoro lietuke yao chirangi na korolekana nomo ngusoke gima ika Palamax Executive Spa and Baba nigo bagotoka imeyumu chokisi asamagacho a Kwanza Plaza rirongoria kabere asepara ya Kisi Migori Highway gusoba kiresime ase namba enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere inye isano na ibere isano nemo isano na isatu eyemo Palamax Executive Spa and Baba ayene bundi yokoro sistema gose nkwaga chori nyumba yao nako yebalera bono Roka Electricals neduka yoko n'ibintu by'estima ke wholesale na buiga senjira ya retail nigo babwate ebintu byonsi byokubeka estima buna chi circuit breaker lamp holder consumer units showers chi extensions earth rod chi cable chi socket na top plugs onye gotagete chitaya ceiling lamps fluorescent tubes na fittings, floodlights, wall brackets, panel light, downlighters, street light na boigo ebingere byagesiere mbabwata boigo chigulu chia konta na tanchit no konyora chi conduit pipes, circular boxes, switch boxes, cable ties na insulation tapes batalere asamagacho anyatero plaza anginibingia National Bank ground floor hospital road imeyumu chokisi akesimi asenamba enoti isano na ibere yemo isano na iseto isano na ibere yemo kianda isano na iseto gose enoti isano na ibere yemo isano kianda iseto kianda isano na iseto gose enoti isano na ibere yemo kianda noti isano na iseto enoti Roka Electricals ebintu byonsi byokoro sistema inseyekera mekemo enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwalia gutumika maryogo yemete amarwiri buna asthma arthritis gusuko bimba kwa maboko namagoro fibroids diabetes gusoburwiri bw'isukari cancer chonsi libido obuburwiri bw'ikinguru cy'abasacha high blood pressure gukeyo bulito bw'umubiri amarwiri yerisangwa chi allergy gastritis fistula bronchitis epilepsy ulcers insomnia na yanda mange chimashini cheito gochigo kurigere choka nduto koereza bunorwarite wata tebina igabu na boti bikorara gabu ngoigundo bobe igabu gintu gete ngokorekana kiri ekaro twanyorire twakurire tokonyora umubiri oyo atakire gukora massage ntubwate bitanda bya massage ntubwata abanyagitari bakora massage Nabuku mwakiresimi omudirector w'indigitali yo Dr. Joel Umayo asenamba enoti isano na ibere isano nemo kianda ibere inya isano gosumurikere email gochia info@tenaciousherbal.co.ke Wego nabuku batalira asensemo ya Kisi yogo asebara kugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ububweni uregene ine nubwatu muchando bwebrukunyo asumubiro bune bigoti bitari gonchoka umugongo gugwatya namruira ryagocha kubwotekana nobogotu bono Tender Touch Physiotherapy and Rehabilitation Services nigo bagukura emechando yawo yonsi nigo bakurubu bukoreri bwokungura ebimo by'umubiri na kubirongiya buna egitekyo umugongo gose umugongo bwekumpete ekero gwatengeirie gose konyororuguma kubwotekana no kogosoria nigo bagukurungiya mauga bunari
riru ebitarenge n'ekinsemo kindi ky'amaguru naboiga magoko boigo amarwaire aliagocha kubwetekana n'obugotu nigo bakubwenia buna arthritis n'ayandi amange ekero kwabarirwe na kuligia kubwena nigo baokonya kubwena asukurungi y'umubiri owo magega y'okonyora okurwarigwa kurwasenya gitari mbabwate boigo omurubulyo bwogokoretera obubwenia goikasenka yao boigo nkonia bali chinyimbo kiri chigokonya gutara chimanyikanete buna clutches n'ebirogo bya wheelchair n'ebindi ebinge batarire imiyumu chokisi asamagacha New Sasura Building rirongo rya kabire umurango namba isano nemo naboigo imiyumu chunyamira nigo bagotoka samagacho Ajami Building ground floor angine supermarket ya Shivling imeyumu chu Nairobi nigo babwate chinsagi isato numu chu Naivasha urusagi oromo nabogutumika wakanira chikadi cha insurance buna AAR Minet CIC APA Saham GA Trident Sanlam Kengen Britam n'ekindi chinyinge bakirisimi ase namba enoti isano na ibire eyemo inye isano nemo isano na ibire isato isano na isato eyemo enoti Tender Touch Physiotherapy and Rehabilitation Services, one stop in physical rehabilitation. Wima Electricals and Electronics nabaoni ya bebinto byoko igo kistima na electronics cho gutumika nyumba buna chi TV set chi decoder chi hoover chi birika chuko belia mache DVD players chi machine chuko gingira ebirobu byestima bichi ina ao power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasi richianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyumu chukisi, asinyumba ya Guzi Plaza, room number G2. Nabuku bakiresimi ase namba enoti isano na ibire eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibire gose enoti isano na ibire eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibire inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Enkoro y'omuntu nige gonchoka na kubigi ntekebe ekeru kugania kugwetania okonyora no kunereria kwabetobo asegosori yokwegia yabasintobo chondo aba mwede na murigiriza cyaro ngo buri mugwane mu ngatira singe tato mindo na mama bakachante bigose buri musomi no yo mindo njengo dagutinde muntu otabwate manyinga tata nigo gwatananika kwarorekanire eyemagega yomuga kochondo gokwana gutige nibe nyinge magega mosomi mumro yomonene niga sinyirwe kubaga enibeyo kubwatekana nabamuraba mwabo nabaiseke korokia chimbwa chitari chingia mamincha yukugania waisanya gosira bana balitingo bagera pikende yonspi kwanza no kumenya tumanya sivile mpaka lito konda aligirinda naki none siringisana churi yakonyora ngia jikoleire ngwandarire tabiye kwararite mubega kyomone none kikwaragerete kakekero bwakwete akikwaragirete abana baitana gaki momurumwa bochondo nyangao nigeso irime nagusegeto gutaigwana amate yochondo iyo yamenyete n'umurembe bono yatanenikire nejisegi chiabeire nkire yugo sunsura emechando yabo onoma esengenjo kwegero mwana okomosomi na nero maeto bwate chibesa kuya kabisa tari mo bwate chibesa bakainu bwate chibesa kainguru chibesa mama kuna chimura imoka muntu gutanya monte bimasuma ino bwate chibesa musomera yako umerana ne amateyo ritukuria Jumatano chinsa ibere chabutuko no moiroro ritukuria Jumapili guchakira chinsa ikomi cha maragoba eliubwe manye ningigeo cha okolekana ase amate Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi.
omwanchi muligere na inde mbyamunekera kugenderete gochora kuligereria Ndizi TV nabo bwansi bomugusi ekero tugenderete kumanya manke ari agenderete gukorekana imeyensi yaito ya Kenya noro no muroberi obwe Eriso Riaito muroberi gochirakera ritkoria Jumatatu weka ritkoria Ijuma gochaka chinsa inye weka chinsa isano nemo ekero na to kumanya nara ria yagenderete gwatakurwa se county ya Kisii county ya Nyamira nabo igochi county chinde chonsi imeyensi ya Kenya asamangana ge siasa mangana sekta yobo chenu amangana semi igatia yanda manke aliagenderete gukorekana imeyense ya Kenya nyambo kwendera gotobwate wetra se website yaito www.ndizitv.or.ke asense mere ya Facebook na YouTube ni gora tonyore wetra Ndizi TV News nabo igo asomutandao Twitter @ndizitv news erio togendere gukumanyia manke bunato kwariganirie kurwa segeta sendi yaito kia Ndizi TV ko kwari antogendere no murobere obwe Eriso Riaito eregendere gukumanyia aliagenderete gukorekana na kumanya mangana ge siasa na agenderete kwenekiwa nene ekeratigarite inse ya matuko emeronkene na tanatato gose matuko emeronkene na tato eriense ya Kenya gosase obochori obonene oborobere okorekana chitariki kianda cyumutinyo gatano na gatatu omwako yegabwe chibwibere na meronkebere nebere abo muboria bwa Azimio la Umoja One Kenya kurawa na Raila Amolo Odinga nabo igomokonyo ye mathakarwa aburitukoria gero nigo babete bawe yakire koko ase ensemo ya wajia nabo igo Garissa korenda nigo bagenderetie siasa cho ase ensemo ya Garissa ritkoria kabere ase chinga kechi gabno to kwana bagendete we yakire koko ase ensemo ya Masalani ime ya Garissa no makonyi bomora iwense ya Kenya Dr. William Samoei Ruto yobeta ukoreta yaye asorogongo ruapwani aburitkoria igoro chinga kechi gani gagenderete kora umuroberio Health Economic Forum umuroberio gendete ukorekana ase ensemo ya Catholic University of East Africa ime mucho Nairobi asagendete ukwanira igoro yemerobererie bwente kobekwa gose ko igwa mauni y'abananchi gore merobererie ebwenete kobekwa eryo gokinya sector yobobwenia umusikero toninga berga goteba bunani go ebwenerete sector yobobwenia gokiniwa eryo gokonya abananchi konyora obobwenia asenchira yabene askira tayiri bunani go ase korengano korora kwa na roche buna okugania nkorororo enchira yekerero gochego cha kigugo se gotumia digital asensemo yobobwenia bunenchiremo yokworobia obokoreri obo ase chinyagetari au gango ira sense meyo ya Catholic University of East Africa eleto igunara ya omusikeru tabwate. Matters health have always taken a prime place. Community health volunteers, lack of drugs in our dispensaries, no personnel in our dispensaries, challenges of procuring drugs, and it's been consistent. And that is why we decided that we're going to have one forum where we will discuss only health. I want to say the following as I sit down to listen to stakeholders in the health space. If there is a sector that suffers trickle down and needs a bottom up, is the health sector. Today, almost 60% of patients, instead of going to a dispensary or a health center or a level 3 or 4 hospital, they actually choose to go to referrals because their experience is that there is no health professional at the dispensary, and if there is one by chance, there are no drugs. So if we must figure out how we are going to start at the bottom, how the health center, how the dispensary, how the community health worker is going to be empowered sufficiently to be able to deal with the challenge right at the root. If the dispensary is working, if the health center is working, it's the only way the level 4 and level 5 will work.
As it is, the health center is not working because there are no drugs. The dispensary is not working because there are no personnel. And the level 4 and level 5 are not working because there is congestion. Everybody is crowded there. So, if there is one thing we must figure out from where I sit, you will tell us better. If there is one thing we must sort out, is we must take health to the bottom of the pyramid. If there is one other thing we must sort out, and again we are going to listen to you so that you tell us, we must sort out the health commodity supply chain. I don't know about the wisdom of having a monopoly called KEMSA. Some people must persuade us that there is logic, there is reason why we have a facility that don't have drugs that are required at the right time, but they have drugs that stay in the stores until they expire. We just simply must sort it out, right? And you go to any health facility, you go to any county, they will tell you they have very serious challenges with KEMSA. As chair of the IBEC, we even tried to say, let the counties appoint 2 directors to KEMSA. They did about 2 years ago, but we are still on the same spot. The structure of supply of drugs simply needs to be redone. And finally, from where I sit, these are the 3 issues I wanted to say, is that we cannot continue to write on pieces of paper everywhere, and then the next day that piece of paper has disappeared. You come back to hospital, they write on another exercise book, and then it disappears. So health records become the biggest challenge and nightmare we ever have. I am aware that we wanted to procure a health records system, digital system, that would not only give us portability of patient data, but it would also help us in the whole space of telemedicine. But because of conflict of interest and other things, for 5 years, we have never managed to procure a health system. And therefore, if there is one urgent thing that must go into our 100-day delivery, is to figure out how to have a health. Omurigererio Ndizi TV wano nomroberio o Health Economic Forum ogendrete ase ensemo ya Catholic University of East Africa wase o mokonyi bomurai wense ya Kenya Dr. William Samuel Ruto agendrete kora omroberio yo ase ababwatani au korwa sensemo yo bochenu babere bawikirana ase omuyogoyo muske Ruto ni gabere gagoteba buna ase myaka 5 yarire nigo yarokanire buna sector yo bochenu teraba kego kina gose matuna no stara
batagakororokana na igokugania nkorororo gukubeka emirubiri isaine gwatarana n'ekiombe gyokwena na amariogo ya KEMSA kwene kiabuna chinyagetari chionse cyabereye kigotwara amariogo ase chinga kikibwenerete nabo igo amariogo aisaine eyo abakenya bagokonyeka ase okonyora ububwenya nigateruna nabe yarokanira ase chinga kinyinge nigo chinyagetari chinyinge chikuborwa amariogo kubwatikana no konyora gokwena no kwa amariogo ayukuru ase kiombe kyo ya KEMSA nabo igo chinyagetari chinde nigo cyabereye chiko onya mariogo gose chibwata mariogo aberera segeka goikaberega gusareka gose expiring abana nigatebire buna nigo bawuche kubeka gose obomo bwa Kenya kwanza asomurobero bottom up noro orengeto chikubeka mirobere isaine kwene kiabuna sector yobochenu yabeirege kurigereri wasobimuro na gokorerwa ariaganeirie eryo abakenya babe bagokonyeka na konyora obubwenya batari gochandika mwancho munyega togendera tayo nigo tokogenda se ensemeria Nakuru ase twarorebna abamenyikuru asomocho Nakuru nigo bagendete kwemurungania kubatikana no kunererwa kwa bantu kogendete kwenekiwa ase ensemeyo nigo batabna abasibat mono nabo bakunererwa n'abantu batamanyiri abantu bako basaria nabo igo gukorera kubaita ase chinsemecho nabo nigo bayimurunganire nganeyo nago tabana nigo etarengia hento kebegeta magimabo asa kongu asbako bwanonye nase ogotara nakugania serikali ye county ya Nakuru kubwatirana ne serikali nabo igo egekoski oburendi koba bekera oburendi boisaine eryo babe bakorobya amagimabo. Tunataka tuulize IEBC, let them crack the whip. If there is any leader who has not who has in any way caused violence or disrupted their opponent's meeting, that leader should be disqualified, should not be allowed to run for an election. Nataka nishukuru kanisa. I think the church has been very critical. Asa tumeona IEBC wametoa ile list ya verified voters. We hope the electronic and manual list shall be used so that each and every Kenyan who wants to exercise their democratic right by voting should be given the right to do so. We recommend an amendment of the Elections Act of 2011 to include a vetting framework that will contain a checklist with relevant requirements for use by IEBC officers during the vetting process. The checklist should include verification of candidates' financial integrity, assessment of their candidates' criminal record and professional conduct, and a robust mechanism to verify authenticity of educational qualifications and any academic certificates, verification that they have no allegiance to foreign states in a manner that is prejudicial to national security and interests, among other critical concerns. And finally, to ensure comprehensive vetting of candidates and avoid a rush in the process, we propose that timelines for the verification, vetting and clearance of candidates should be. Further, we call upon the IEBC to liaise with the over 1,000 voter education providers spread all over the country to undertake this final phase of voter education. While we are grateful for the support provided by the different development partners on voter education work, we are still appealing to them to provide additional support to county-based grassroots civil society organizations so that they can supplement the voter education efforts being carried by the IEBC and other national organizations. Mwancho muri banongo sabo kwa vera oraboti oruna soma ndo chikugo chirasege kagitari getambe kurabono kurwase county ya Nakuru ekerbona bamenyi benseme bagendete kwembrunga neria okunererwa kwa banta senseme yo anene abasubati egento baganiriye go cyago tingerwa oburendi orabati rwaberero kurwase embeo ndoria buna ekyombe kyo bachori ne chibebe IEBC ngiyabage wetia gose kwetia buna nigo kerache gukora umuroberi obwo bukurikia bakicukura ase enchira yekerero umurobere nonya nabo ekegambero kyabeire gego tenenia asege kaske gyawatana nigo baganeti omochoko nabayigo oburingo boisaine gokorwa iri gochiwanchira umurobere yo gochya kogenderera bunenchira mu yoko eneke buna obochori bomutienyi ogatano na gatatu ngokorekana bore asenchira yoboene obwasi okunabayigo omurembe koenekiwa murobere yo obwekerero nigo nonya nabo abantu gose eto abatokorera buna egati yabarayi nigo batayoganete asekere batabuna
no kugania kwenekia obungainereria chingaki chiobochorio bonene bw'omwaka oyiga nabona bonigo ekiombe goseke gambiro kyabere gutenenia oroboti oruo wase barachie gukora emirubire isaine kwenekia gose kurigereria gose nechie wancherwa ekiombe kyobochorio nechimbe IBC gochia kogendereria omurubire y'ubwekerero bwo kubarikia abakichukura bochorio bonene bw'omwaka oyiga ekerbono togenderete nayo nigo oyo kuriekero kyobo bunge ase bunge ya Kitutu Masaba Atati Kengere abeire gorwase kyama ya Kenya Social Congress abeire kagukwanira ariarachiwekerania chingaki araiwiri bagali okorabuna omubunge ase bunge ya Kitutu Masaba arani abeire kagukwanira ensemo yobo osensemo yoboremi bwechae askiri abeire kagwakera ngambi ya mono aba director boboremi bechae bonsi ase miroberemi ababere bagokora kubwaterana kwenekia buna sector yoboremi bwechae negendrete waka egetambukiro nigatere buna chingaki araswe ase abisi buno mubunge ase bunge yo naho cha kwenekia buna sector yoboremi bwechae yabere gukiniwa anena se okwenekia buna abaremi bonsi konyora bare bonus yabo ase kerengo keria egetarie kebe gose kerengo keria kera abakonye na barabo gwisaneka buna babere bakwenyorera engeria eria baganetie nigatere buna ayone gatia magendera yarachikoreta ase ebunge ya Kitutu Masaba na kone bamenyi bense meyo kumubwatia ase ganga yaye tete kwera libageri bakiri ngambia mono aso jase muchango ngo sire kanisa yetu jena Atati Kengere Kenya Social epati ngotetea abakulima yechae ene tete kwera libageri ina niye batari to ngambia mono aso kwaka nabalimi atisi nge 20 ndaba wono ngubulya bali baitu wono tira ni chae yetu se factory cheito egere ekosi yo korosi chae yetu ira nense egere tumata mukotaligo kuna kukosa kwa nje buno no murai okoliyo kuchimbo bwa Kitutu Masaba imbwa dilianda sana se pare ya mutemo mwa mumanga yabere yakwamire matuka manga insa ko muchumbe nabona nibeke mutu sana egere tonyerosi ekonye ebiasara na uchukuzi we area omoiso emechano nere ngoteba butambigiro yaba tureti bai serikali egocha nyasago twanjira raira akwire chikura oigatoligie nchera akana batureri chibese akana abakoliye gase bako frontiers community frontiers akana chibese naba abantu mpale bako kolega asiye serikali batari bwakana nabaro bakana ababuraka akana chibese kyara gwikabaleni omoiso yongusa bayiga asito yechikule chitwakire kiro chomurembe mwanja abantu baito banyanza twakira laira moro dinga chikura tamata kama Hayuba naro umurwaniriro ibekero kyobo chumba se bunge ya Kitutu Masaba Atati Kengere abwate yogote onanigo arachi gwikirania kwenekia ebunge yo ya Kitutu Masaba yabeire kekogendera buna chinse mochinde na mange abana siasa bagenderete koliera kolia chira chogo chia gokora gosena mange bagenderete kolia chira ali abarachi gokora chinga kibara iweri baga kurende amangana ge siasa na mange ndorikomanya gose naroro yo kende gose naroro iboborimo ekerobono aba Kenya bagenete kubori wa kwenekia buna kurigereria bare nako ba kurigereria bare amaroro yabari bakurwanira ebirogo au erio ekero bara bachore tibachana inde bachake kwimurungana gotana nigo bachorera umurayo mube oyo tari kubaretera amagendero na siasa nigo chigendere tukubata insenyora matukone meronko enena beruka tigarete erio aba Kenya goswase obochori obonene na mono nigo aba Kenya bagenderete gusegetwa gose kubori wa kwenekia omurembe nabo igo obotereru anene chinga kichechi campaign ke kogera manke na mankago chiarro kana usina mankago chiakorekana chingaki emesangerekano ya siasa egokorekana ase chinsemo au oyo no muroberio Eriso Riaito muroberio gocherakera ritko ria Jumatatu wekaritko ria Ijuma ekerobono to kurigereria nararia yagenderete gokorekana imeyense ya Kenya na gukumanyia aye omwancho murigereria tobasa kumochakera rituko gendera kurigereria Ndizi TV na bobwansu ubwomogusi nyora buna ya munenda manke karochara chinsa isano na ibere no chikomera na nere Frida Kerbo eria komanye asenchera ere yobenge asemesa ya maya ye chinsa isano na ibere gendera utwaro buligere riborobia ime ya Ndizi TV waigona bakogendera gutubwate wetra ase website yaito www.ndizitv.or.ke asensemo ya Facebook na YouTube nigo gotonyora wetra Ndizi TV News na waigo mancho muri tibuye ba gotubwatia aso mutandao Twitter wetra @Ndizi TV News erio togendere ukumanyia amanke aliagendrete ukorekana imeyense ya Kenya mbia munaso wachora ko bana inche wekomere asumurubiro Eriso Riaito weka chinga kchinde nigo wakabere na inche Evelyn Osero.